Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov niam cov txiv los yog cov kwv tij, cov nkauj muam tib si nyob thoob plaws lub qab ntuj no na. Hnub no yog hnub xiab 8 lub 3 hlis, laj laj nyob kawg kiag, yog li ntawd kuv thiaj muaj ib qho xov xwm coj los hais rau peb mloog ua kev lom zem ua si. Laus caij laus nyoog tej tus laj laj nyob thiab nyiam mloog xov xwm los ho nrog kuv koom kev lom zem ua ke na. Hnub xiab 8 lub 3 hlis, công an thành phố Hà Nội twb hais rau paub ntes tau ib tug tub hluas muaj lub npe hu ua Pov Xeem Vaj, muaj 27 xyoo, nyob lub xeev Điện Biên, thiab rau 20 daim yeeb dawb, thiab lawv rov qab mus soj ntsuam, lawv twb ntes tau ib tug hu ua Looj Xeem Vaj, muaj 31 xyoos, thiab nrog rau Yawm Hawj muaj 52 xyoos, nyob lub xeev Cao Bằng. Raws li lawv muab saib mas peb tus no tab tom ua lag luam txhaum cai ua ke, txhaum cai ua ke, lawv tab tom nqa cov yeeb no tom Los Tsuas teb los mus rau tom xeev Điện Biên, tom xeev Điện Biên thiab lawv nqa mus rau nram nroog Hà Nội, lawv yuav xa mus rau pem Cao Bằng, lawv xa mus muag rau tom teb chaws Suav. Yog li ntawd, cov tub ceev xwm no lawv thiaj li soj ntsuam, lawv thiaj paub hais tias Looj Xeem Vaj yog tus uas coj thiab tus yuav cov yeeb no, nws thiaj tau ntiav Pov Xeem Vaj nqa mus rau pem Cao Bằng. Yog li ntawd, Looj Xeem Vaj tsis pub Pov Xeem Vaj nrog Looj Xeem Vaj ua ke, cia Pov ua qab, Looj mus ua ntej, cej cov tsheb npas los yog peb Nyab Laj hu ua tsheb khaib tom lub xeev Điện Biên mus rau nram Hà Nội. Thaum Looj Xeem Vaj nws nrhiav tau chaw muag lawm thiab Hmoob tuaj yuav lawm ces Looj Xeem Vaj mam li hu rau Pov Xeem Vaj nqa cov yeeb no tuaj. Tab sis tsis zoo hmoov, tub ceev xwm twb paub hais tias Pov nws nqa yeeb lawm. Yog li ntawd, lawv soj ntsuam Pov thiaj mus tshwm rau nram Từ Liêm Hà Nội, nroog Hà Nội, yog li cov tub ceev xwm nyob phòng chống ma túy, lawv thiaj ntes tau Pov Xeem Vaj. Lawv thiaj li noog Pov Xeem Vaj hais tias nws yog leej twg kom nws nqa, yog li thiaj tias Looj Xeem Vaj, lawv thiaj ntes tau Looj Xeem Vaj mus nrog rau Yawm Hawj nyob rau lub xeev Cao Bằng. Looj thiab Pov huv si yog nyob rau lub xeev Điện Biên, yog peb Hmoob na. Yog li ntawd, lawv thiaj coj mus rau txim, tab sis tsis tau paub hais tias yuav mus txhaum nyob pes tsawg xyoo. Yog li ua tsaug rau nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij tib si uas nej soj qab taug lw thiab koom kev lom zem nrog kuv Vam Xeem Yaj na, ua nej tsaug.